jam 5. Kita udah sangat gampang ya. Nah sih kalau yang kecil mungkin sebentar akan jadi, kalau sedang sih agak lama. Ini ya ininya, lemnya. Belum, ini enggak. Ya kalau mau habisin enggak apa-apa. Jangan habisin. Habis gomnya. Kita masih punya satu lagi. Ini dia sudah jadi slime-nya. Coba kita ambil. Lihat ini. Masih agak lengket ya guys. Nanti tidak lengket. Nah ini tidak akan lengket. Nah, kita ini dulu. Nah, ya. Oke. Nah, ya, slime-nya. Tidak kulkas. tidak Tidak usah didinginkan ya. didinginkan, tidak usah. Sudah jadi stuffy dia. Nah ini ya bagus ya. Wih. Nah ini ya slime-nya sangat Ya, nyaman. udah kotor. Dan oke guys, Nah, mohon maaf. mohon maaf ya tadi jatuh. Nah ini sudah jadi. Nah nanti kan sekarang kan part 1. Nah setelah ini akan part 2. Nah ke part 2 ini kita akan mewarnai. Nah part 2 ini sangat bagus sih. Nah part 2 ini sangat Bagus. ya. Dan aku juga punya berwarna emas. Ya. Berwarna emas guys, aku punya. Nanti kalau part 2 kita bakalan tunjukin punyaku warna emas. Oke, nah nanti sekarang untuk komen ya, komen, Like, dan subscribe. Nah kalau komen harus yang bagus, dan tolong subscribe ya, karena subscribe baru 2 sih, aslinya 3 ya gitulah. Pokoknya like, part 2 akan datang.